minä nyt jääksin paitsi, sest mul on au sõna üle anda tänapäevasele mõisahärrale. Lugupeetud tagasi Mahtrasse seltskond. Tere tulemast Atla mõisa. Atla mõisa, kuhu meie esivanematel, meie esiisadel ja esiemadel varem asja polnud. Midagi. Tubli! Mõisa õues ikka tuleb proovida. Kes me oleme saanud mõnusa peatuse siin mõisa õuel, kus meie esivanematel 150 aastat tagasi midagi asja ei olnud.